Ni chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. Lamani busuno norwi bwskango toksawi, thansani yapino songwi. Nugwi bo nukya hai norok ta wngdi, khwnawi bo khwnaya hai norok ta wngdi, khani ta. Lamsogo haino hai joto rangchakni mari kiching chwngno ang Swrangchati habanokni kwkhwk tei phai sokphaikha norokni komol wngwi khapangni takhuk tei bukhuk song norok sai mankha na tini tamo tini wngkha TTADC chongmari ni last eba pura tini ni sal paithak sal je nomination submit khaitai sal. Phiyaba o salno rwksaino chwng norokno kubui mangpili phunuknani bagwi phai sokphaikha Khowai hangkoro. Khowai hangkoro sabo tini nomination bwlai yapharnai norok jotono sai mankha na srai srai khe, tai kebono sana thangna nangya. Norok nugwi mankha na yango kwbangma borok phai sokphaijak je oroni je candidate mannai, borom gwnang Sir James Debbarmano hamjagwi tini haino hai twi tabok watini jora, watwi phaiwi, watwi bwthai kwlaiwi, twi torwi phaisukhe, aswkhe borok kwbang khe phai sokphaijak, bono je hamjakmani bagwi khapnai takhuk tei bukhuk song. Phiyaba norok sai mankha na miyani salo je bubagra bai saklai rijakmani, nomination bwlai yaphar rijakmani, 28ta, 28ta ni bisingo 28ta ya khe ba 24ta le haino hai je kwplai wngwi hapango achuknai hinwi sajakmani, phiyaba omo hai khe tini nugwi mankha na naimwthang bahini rokbo omo hai khe tonwi rijak, obo bai baksano tai oro kaisa tai kaisa phai sokphaijak, Asambari Halahalini borom gwnang je Rosmi Debbarma bo phai sokphaijak, borom gwnang James wngkha bo khe 24 Astighat, Ramchandra Ghat ni ADC village constituency ni wngwi candidate manjak borom gwnang James Debbarma. Phiyaba norok nugwi mankha na yango ani cameraman no kisa thangna bagwi mangsa borok kwbangma phaijak. Haphani takhuk tei bukhuk song ang mankhe chaitok lainai tinini je o swi bwlai, sorry, o je nomination bwlai yapharnani phaimani no twiwi kisa kok salainani bagwi. Khana khapangni takhuk tei bukhuk song ani bwskang sabo bachajak, phiyaba norok jotono sai mankha, hinwi ang sana thang nangya. Phiyaba bo wngkha khoroksa social worker, dophani samung khai tongo, boni mung wngkha Rangchak Kwthang hinwi bo sai mano ba tei kaisa Doctor Sunacharan Debbarma, khapang takhuk chwng bo wngkha je o 24 Astighat eba khe 24 Ramchandra Ghat ni je ADC village constituency ni wngwi kaisa Tipra Motha ni wngwi manjak, tabuk aswk khamplai lukurokni aswk khamplai o achuknai bagwi manjak borom gwnang chini bubagrani twijlangmung bai bini borom gwnang Sir James Debbarmani bini baba, phiyaba norok nugwi mankha srai srai, phiyaba bo bai kisa kok salainai, puila bo tini kwbangma salomani bo je o thwngno hapang, haparo okhorya tongmani, phiyaba tini bwsla mankha ba hinwi bo tini bwslano loge rinai phaijak, bomo hai bini thani kisa kok khna lainai. Sir, puilano lama nono swrang sidi haba nogo. Sir, nwng je o Khowai amchai eba khe ba 24 Ramchandra Ghat je ADC village constituency o nini sajla borok gwnang Sir James Debbarma no je nomination bini yapharnani phaimani candidate manmani bomo hai bini sakao tong. Bwkhao to tongthogo, bahai khe tongthogo, hwnkhe ang uansukya, Ramchandra Ghat ni khoroksa candidate wngna nangnai ani sajla no. Phiya obo to keboni muchungtwi ya, mo bubagrani muchungtwi, bubagra jephuru jesa phano khlaio, abono soi. Hinkhe aboni bagwi bubagrano ang hambai rwo, o jagao bono jeta candidate rwmani bagwi belai belai khe hambai rwo. Hinkhe tabuk chwng khai sokpaikha, tabuk to chwng o jagao nomination submit khainani bagwi oro tabuk khai sokpaikha, chwng tini tabuk submit khlai. Bomo hai nukphaikha je oroni lukurokni je hamjakmung je nini je sajla no aswk khe hamjagwi phaimani rok bomo hai. Oroni borok rok to phai nukphaikha, borok belai kheno kha kuphur bai khe yachak sogo tei borok hambai bo rwo. Hinkhe abono borokni je hamjakmani no nugwi ang bahaino belai khe bwkhao khatungo. Tomung se aswk hamklai manai mani yagulo phiyaba ni sajlani thanio nwng bo to kaisa message rwi mano hai ba haphang lukurok. Bomo hai rok uansuk tong bwskangni salrogo nwng samung tangwi cherai bai baksa thangwi. Puila ono nwng saka, samungo nongkhorya dum sogwi tongkha, tabuk bini sajla candidate mano hwnwi bono phaikha hinwi sao. Asole abo haiya kok, abo ang samung khlai tongo, dophani samung khlaio. Political ni samung khlai kheno dophani samung khlaio. Abo haiya, ani dopha yok sanani bagwi, ani dopha je kwlwgwi tongo, ani dopha buibai satukjagwi tongo, tei abo hai khlaiwi je seplejagwi tongo, aborokni bagwi ang choba khlaiwi no tongo. Hinkhe sorasori bubagra ano party ni kuno kaisa pod rwya, aboni bagwi ang party ni wngwi samung phunugwi manya. Aswk se phiyaba ang bubagrano kha phurwi no tongo. Ang nukha bubagrano khoroksa leader chini o ha-o, bo chini bubagra bo tei leader bo. Jeta tao bubagra yak rwmani yagulo chini dopharok je satok pitok khlaijakmarokno bo jeta samung khlaikha, kubui kubui no abo magic hai. Chwng oboni swkang kwbangma regional party chwng khlaina phaio, je achai khlai phaimani chini success kaisa kusu wngo, phiyaba chini dopharok je satokjak tongmani, hanang pinang khlaijak tongmani, chwng aboni kuno bichar manya. Phiyaba bubagra yak rwmani yagulo je a bichar manmani, mane chwng bo haino Bharatni khoroksa nagorik hwnwi je Bharatni je moulik odhikar manmani chwng nukha. Tabuk bo haino bubagrano ang hajar hajar hambai rwnani muchungo. Tripura hani borokrok, kwbangma borokrok ano phone khaio, BJP bai jut de wngno, jut de wngno. Ang borokno bo hai kheno jobab ma rwo. Jut wngnani wngya, abo chini jeta demand tongmani, jeta chwng bai accord to borok sign khlaikha, a accord no implement khaikha hwnkhe jut wngnani kuno kebengmung kwrwi. Phiyaba chini a accord rokni jeta chini land right, nini political right, nini language right, aborokno kwbangma je tongmani, aborokno jodi no implement khaiya hwnkhe chwng bo bai jut wngnani kuno samung nangya hwnwi abo hai khlai kok samani. Phiya bubagra soi soi no chini a je chini je accord je sign khaimani abo central government abono implement khailiya, aboni bagwi bubagrano borok bar bar twlangwi jut khlainani naikha. Kintu chini political ya chini asol, chini dopha se asol. Chwng dophano tamkha phiyoknani abo sa asol. Political abo just khoroknwi mano. Aboni bagwi chwng political no kuno aswk kotor khlai nangya. Abo hai ta. Khe bubagra je o jagao je kwrak wngwi manmani abono no belai khe ang bubagrano hambai rwo. Sir, kisisa paithago salchina jora bo khochorjak ba hai de ba. Je jorago manai chwng o jorano se yak romna nango hai de ba. Hinkhe je miyani salo kwbangma borok bo naisinglaijak je candidate list no twiya. Phiya ba o jaga kisisa kha khemung rok tonglaikha ba buma bodol bwkhak tei bwrwi bodol bwkhak tei obo rok le nini thani tamo tongnai. Naigra di, jeta seat je tongo, o seat to limited seat. Kintu bara twrwi maya. Hwnkhe chini leader to hajar hajar leader tongo. Tei jodi no 28 ta seat tongo oro bo, hwnkhe 28 jon se o jaga o select wngnai candidate ni bagwi. Kintu chini candidate rok hajar hajar, bubagra jese mano bubagra wngwi tongdi, bahai khe abono somadhan khlai manai. Abo chwng ma bujinai, chini dopharok ma bujinai, chwng o jaga o kuno political ni samung khaiya, chini dophani right manani abo se chwng samung khaio, abo hai khe ma bujinai. Next o tabuk manya phano next o abo naijagano abo. Jono 5 bosor, 5 bosor khai phano. Amtwi khe phano bubagra wansukano, bubagra, bo bubagra no bini wansukmung belai kuar, bo ulo rogo wansukano ta abo twi aswkno tong. Hambai sir. Hambai.